Bèk gara-gara nyang tagalak, tinggai laén. Wa in tuslihu bil adli wa bil qasmi, dan jika kamu membuat perdamaian dengan keadilan dan dengan pembahagian, wa tattaqu, dan kamu bertakwa, kamu takut jura akan perbuatan fasik. Fa innallaha kana ghafuran, maka bahwa Allah ada Ia itu yang pengampun. Lima fi qulubikum minal maili, bagi barang dalam hati kamu daripada kecenderungan, rahima, lagi Allah bersifat geumaséh, bikum, dengan kamu, fi dzalika, pada demikian. Ya, meunyoe tatem peugah perdamaian. Tapeugah perdamaian nyan tawoe bak ade. Ya, tawoe bak ade dan bèk roh tapeubuet buet nyang geularang. Bèk le tawoe siho na. Nyan Allah geupeuamphon. Ya, lam até geutanyoe nyang beda tagalak. Ya, nyang saban galak han. Peue cit nyang tapeusaban inoe, tawoe mantong beusama, ya. Woe beusama, nafakah beusama. Nyang meunan mantong. Walaupun até teubrat galak siho. Ya, kadang-kadang nyang siho tawoe, cit hana meugalak tapi, ya. Tawoe cit nyan nyang geupeumeu'ah lé Allah. Nyang geuyue bak geutanyoe woe bak ade, nafakah bak ade. Nah, hanjeuet karena inong awai, inong tuha geutanyoe kan. Dua malam. Na cit ureueng meunan ureueng peugöt, inong muda simalam. Nyan tapeugöt jeuet. Tapi hana tanggong jaweueb ngon Allah, kan. Nah, nafakah meunan cit. Kadang-kadang bak inong awai, nyan na aneuk limong. Bak inong dudoe hana aneuk. Tapi watèe tabloe eungkôt, sikilo saho, nyan hana ade nyan. Nyan sabab ipat aneuk. Aneuk limong boh. Jadi, keu ureueng inong ka jeuet sikilo sapo. Keu aneuk pih tabloe sikilo sapo cit. Limong, 5 kilo, tamah ngon mak jeuet 6 kilo, kan. Jadi, puwoe eungkôt bak ureueng inong awai 6 kilo, bak ureueng inong dudoe sikilo keunan jih sidroe. Nyan meunan nyang ade, kan. Oh, han ék, han ék ka keubah ilèe meulayeue. Piôh ilèe, kan. Watèe ék enteuk. Ha, atau tapeugah jeuet cit bak ureueng inong teuh. Nyoe eungkôt 2 kilo gata, keu lôn puwoe keunoe. Atra gata sikilo, sikilo teuk atra aneuk miet limong jih. Nah, sabab keu inong muda sikilo sidroe, gata sikilo. Di aneuk miet limong sikilo, kan. Nyang meunan jih, nyang meunan teuk. Oh, ibi di mak jih teuk. Atra jih keu aneuk, ya teuseurah bak jih. Tapi nyang teuade payah meunan. Ha, meunan, kan. Meunyoe kon meunan, nyan hana peue tayue meukawen tadi, kan. Ladôm cit geucue geuwoe, kan. Ya, bah, woe uroe siat teuh, kan. Ya, 3 minggu sigoe. Nyan leubeh bahaya lom jih. Ya, bah, nyang keujeuet meunyoe ka tameukawen, dua, kan. Bèk yo keu ureueng inong tuha, kan. Bèk tapike jih malém mawöt, kan. Nyoe ka kuwoe keudeh paki dum nyang teupeue nyoe kiban cara nyoe, kan. Nyang maté teuntèe. Nyan hana peue cuba-cuba jih. Nyan, teuma paki jih nyoe. Nyan, bah. Payah tamulai bak asai jih, kan. Bak asai phôn kon. Nyoe tanyoe meukawen, nyoe tanyoe meukawen le-le. Dari phôn tamita nafakah, bèk roh ureueng inong, ya. Ya, bah, meunyoe roh ureueng inong, 'oh tanyoe meukawen, dang teuproses nyan ilèe, ya. Ureueng inong meumagun bèk roh, meuteumé item, ya. Magun bèk roh jih. Ha, peulara aneuk bèk roh jih. Ya, meunyoe roh jih keunan, ijih na meusyarikat bak hareuta geutanyoe. Geutanyoe tameukat, ijih magun, nyan roh jih. Tanyoe tameukat, ijih seumeurah. Tanyoe tameukat, ijih peulara aneuk. Nyan na hak jih inan. Ha, meunan kan? Tapi meunyoe jih hana roh sapeue pih, han jeuet protes geutanyoe. Ya, jih hana hareuta, kan? Nah, nyang keumeunan barô jeuet nyang lagèe buet ureueng Arab, kan. Magun peue-upah, peumeurah peue-upah, peulalè aneuk peue-upah, peurumpue peue-upah. Teumasok bi susu aneuk. Meunyoe ikheun jih han item, bèk tapeu-upah, ya. Kan ka buet lom, kan. Nyan meunan. Nyoe meunan tacok bak keusimpulan. Nyan bak, bèk baca ayat mantong, "Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa sulasa." Bèk nan mantong, ya. Ya, ujong hana kheun, habéh talo geutanyoe, ya. Ya, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidah," nyan hana kheun lé, tikhan pabéh laju, ya. Ha, kheun di tanyoe peue nyang lakèe-lakèe idin bak inong tuha. Allah ka geupeugah keu peunikah nyang tagalak dua lhèe peuet. Urosan ureueng inong tuha, hana urosan jih meunyoe hana meuurosan ngon jih. Nyang ka beutôi hana urosan. Ha, tapi meunyoe ka meuurosan ngon jih, payah peugah urosan, nah. Ya, bak. Kadang-kadang di tanyoe Meujilamé gohlom glah, ka? Jilamé ngon ureueng inong tuha 10 manyam, ka? Barô bayeue limong. Tapi peugah 10 udah geutanyoe lé kawakét, padum jilamé 10, ka glah ka, ka? Nyang geupeurunoe lé ayah itu, ka? Nyang geutanyong lé kawakét itu, padum jilamé 10, tanyong ka glah ka, ka? Maham teuma meunikah, ka? Ka geupeungeut, ka? Ya, pajan barô karu jilamé limong manyam teuk, engkau watèe meucre teuk, ka? Ya, bak buku nikah ka meutuléh, lunas, bak bayeue hana lunas. Nyang keuhinan mupake teuh inan kan? Nyang na jih. Kiban hanjeuet. Hai hanjeuet hana diidin inan tuha. Kan, jiidin geutanyoe meukawen hanjeuet itham. Ijih nyang jituntut hak hareukat jih ngon tanyoe. Ha, maka nyan jeuet jituntut ijih. Jak tham tanyoe meukawen hanjeuet. Miseue ikheun bak tanyoe. Meunyoe droeneuh ka neumeukawen laén, tapeugah peumbahagian hareukat ilèe. Ha, kareuna uroe jih geutanyoe dua teuh, ka hana sapeue na pih. Taduek bak saboh gubok, man jinoe ka na rumoh-rumoh tanyoe ka lagèe istana teuh kan. Ha, nyan tabagi teuk nyan. Ha, 'oh watèe tabagi ka han sép. Ka han sép. Ka keubai jadèh. Ka han sép, ka geuteuhareukat lom ilèe. Tasép untuk meukawen. Ya, nyan una nyang jih kan, nyang ka, nyang beutôi. Ya, meunan kan. Ka bacut ni. Bunoe nyoe cerita ureueng hai geuadé. Teunyata ka lheueh tameukawen, ileumèe nyoe hana teuteumé lom baki peue peuradilan nyan. Tameukawen ka lheueh, peuradilan hana tapeubuet, hana tapeubuet nyan baki. Ha, lagèe ureueng ibadat dudoe beuet, kan? Ha. Ha, bah. Nyan keuh nyang geupayah taubat bak Allah, ya. Ya, nyan payah lakèe meu'ah bak ureueng inong. Lakèe meu'ah kon meu'ah tanyoe meukawen, meu'ah di ateueh hana keuadilan bunoe, ya. Nyan payah lakèe meu'ah. Nah, bak ka salah buet. Lagèe tanyoe lakèe meu'ah bak Allah nyang ka taibadat, hana ileumèe beureugon, kan? Ya, kada keulai. Ya. Wa in tafarraqa, dan jika engkau berpisah, artinya zaujani, dua isteri, bitalaqi, dengan taleuek. Miseue han ék, ka han ék tapeuadé, meutaleuek teuk, kan? Yughnillahu kullan an sahibihi min sa'atihi. Niscaya memberi kecukupan oleh Allah akan tiep-tiep daripada sahibnya, daripada keluasannya Allah. Artinya, ai fadlihi, daripada kurnianya Allah. Bi ay yarzuqaha zaujan ghairahu, dengan bahwa mana geubri rezeki, geubri cukupi, geubri rezeki akannya perempuan akan suami yang lainnya. Wa yarzuquhu ghairaha, dan geubri rezeki akannya laki-laki akan lainnya perempuan. Artinya, meunyoe han ék, Nya tameucre, bèk yo teuk. Bèk yo teuk, teuk nyoe meunyoe kucre nyan, meunyoe kucre keu nyan i kah han ka teumeung lakoe beurangkajan. Takheun nyan. Itu oh jih, droen pih han teumé inong laén. Tapi di Allah ka geupeugah nyoe pat, meunyoe tapisah ureueng inong nyan, tataleuek. Geubri laén lé Allah tiep-tiep daripada sahébnya, atau sahéb. Geutanyoe sahéb jih awai, jih sahéb tanyoe awai. Ijih geubri lakoe laén, geutanyoe geubri ureueng inong laén. Ya, bangai bak Allah. Bèk jak peugah geutanyoe peunakheun, jih han meureumeung lakoe laén, jak peugah jih tanyoe han meurumpok inong laén. Kon meunan jih, ya. Ya, bak meunan lheueh tacre tanyoe, meunan jih kana ureueng preh. Tanyoe meunan cit. Meunan lheueh tacre jih laén-laén pih ka meuteumé, kan? Ya, maknanya bandua paih eunteuk. Ijih pih ka paih ngon ureueng agam laén, tanyoe pih ka paih ngon ureueng inong laén, kan? Wa kanallahu wasi'an, dan adalah Allah itu yang mempunyai keluasan. li khalqihi min fadli, bagi makhluknya Allah pada kurnianya Allah. Hakiman, lagi bijaksana, fima dabbarahu lahum, pada barang-barang yang telah geuatoe ya Allah akannya barang bagi mereka itu. Nya, nyang meunan bèk tapike tanyoe, ka lheueh geupike lé Allah. Tapi yoh gohlom tameucrét, taseumike tanyoe, Geupeutheun ék jeuet tapeutheun, meunyoe biet han jeuet, ka geutameucre. Nah, nyang maksud jih bèk tanyoe tajak joh horot nyang meukawen, ya. Nyang bah, ijih ka keumeunan jih. Ineuk meukawen laén han jeuet hana tataleuek tanyoe, dawoe pih hana. Nyan nyang han geubri meunan lé Allah, ya. Meunyoe peutheun, peutheun bil ma'ruf, deungon göt. Meunyoe talepaskan, lepaskan bil ma'ruf. Ya, sabab na huköm mandua, ya. Na huköm meunikah, na huköm teumaleuek. Ya, meunan jih kan. Nyoe ci teumaleuek sigoe lagèe ureueng meunikah, ya. Bèk beda, ya. Pakriban tameunikah, ya. Peugöt khauri, saksi-saksi teumpu kan. Ci teumaleuek sigoe meukhauri, ya. Ya, taundang ngon-ngon tu rumoh kan. Tetapi ka khauri tapeugah teuk kan. Nya meunan sigoe kan. Bèk watèe teumaleuek, watèe meunikah, ithèe saboh kabupaten kan. Watèe teumaleuek meusaboh teupeu pih tan kan. Nya meunan. Lagèe peue na kheun, kiban tapeugah, lagèe ayah meujahé teumaleuek, kan? Watèe keuneuk teumaleuek. Talakèe taleuek sabe geuhôi di keuluwarga inong. Nyang geupeugah teuk nyoe lôn hôi droeneuh mandum. Nyang bak ijih ilakèe taleuek sabe. Man kiban lôn tanyong bak droe lôn taleuek. Ha, bèk kheun, ka hana geutaleuek, kan? Jadi nyoe pane na jih, hana tapeugah nyan, kan? Ya, bah. Pajan tateupeue peue na kheun teumaleuek, teugoe peugah, kan? Peue geuwoe lom keunan ka lheueh teumaleuek. Ya, meunan sabe, kan? Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Dan bagi Allah barang dalam tujoh lapéh langèt dan barang dalam tujoh lapéh bumoe. Ya, meunan nyan ata Allah mandum, ya. Bèk yo teuka hana. Wa laqad wassaina allazina utul kitaba, bimakna kutub, min qablikum. Dan keubiet-keubiet sunggoh Kami wasiat akan mereka-mereka yang telah datang mereka itu kitab. Kitab nyan deungon makna kutub, ya. Ya, min qablikum, daripada sebelum kamu, artinya Yahudi dan Nasrani. Wa iyyakum, dan akan kamu, ya ahlil Quran, hai ahli Quran. Ya, anittaqullaha, bahwa, artinya dengan bahwa kamu takut akan Allah, artinya khafu iqabahu, artinya takut olehmu akan siksanya Allah, bi an tuti'uhu, dengan bahwa kamu taat akannya Allah. Ya, jadi, keu awak Yahudi ngon Nasrani ka lheueh geuwasiet lé Allah lam kitab awaknyan, di geutanyoe pih ka geuwasiet cit lam Quran, geuyue takot keupada Allah. Ya, meunyoe yo keupada Allah, nyan dumpeue seuleusai, kan? Ya, babah tapeudamé ureuëng paké, meunyoe yo keupada Allah, nyan seuleusai jih, kan? Ya, tapi meunyoe hana yo, gét han gét tapeudamé ureuëng. Ya, kan? Tapi meunyoe yo keupada Allah, jih meungaku laju keusalahan. Ya, meunan kan? Lagée geutanyoe peue na kheun, tarek cue lampôh, peue na. Meunyoe ureuëng yo keupada Allah, geukheun. Geukheun bak ngon di sampéng. Meunurot droen éh na nyang yakin tanoh droeneuh? Nyoe éh noe kheun. Seb éh nan? Nyoe han seb neupeuluwah lom nyoe hana peue. Asai yakin nyata droeneuh, lôn bi kheun. Ka seb éh noe kheun. Na beucok jih droeneuh éh nan. Jadi, óh watée ka lheueh geuglong teuk geubeudôh ureuëng nyang bunoe peureulée keuluwah tanoh, nyang umat jaroe teuk geulakée idin nyoe, meunan tameuidin-idin, leubeh kureueng. Geuseuôt ureuëng nyang bi bunoe. Tanoh lôn sinci neucok hana kupu'ah kheun. Teuma bunoe pakon ka neupeugah neubi? Kan jak peugah tanoh droeneuh. Asai neutem peugah 10 mètè teuk tarot, man 10 mètè teuk kubi. Tapi nyang bèk lakée idin ata lôn. Meuyo geuh. Oh, meunyoe meunan han kutueng lôn. Hantom ka hana. Nyang ka keubuet peugisa bak sot, kan? Nyang ban jih meunyoe carông geutanyoe, yo jih ureuëng nyan, kan? Tapi meunyoe takheun, nyan meunan, ka keuh tapeue idin leubeh kureueng, ka lôn peue idin. Keupeue tiep peue idin dari geutanyoe, ya. Teuma kareuna ka ipeugah ata jih, nyang yakin droeneuh na. Oh, noe lôn. Kon nyang yakin, hana yakin, neucok keunoe lom. Droeneuh cok ju. Tapi nyang bèk tapeue idin, teuk yoi. Ya. Meunan kupeue idin keu leubeh kureueng. Hana kupeue idin talông. Ateueh nama talông nyang rhot keu droeneuh, meuseunci han kupeue idin. Nyan, teuma ilôn han kutem dawa. Adak neupeugah mandum droeneuh, jeuet cok droeneuh gitu kan. Nyan jeuet cok nyan kan. Jeuet cok lé nyan. Nyan meunan ka keubèk kheun. Ya, meunan jih kan. Tapi meunyoe takheun kheun jih noe, tapi tanyoe noe. Nyan sampai kiamat hana pat glong keue tanoh nyan. Ya. Nyan meunan jih kan. Ya. Ha, ni keutulu. Wa qulna lahum. Dan kami kata bagi mereka itu dan bagi kamu, kheun Allah. Lôn kheun keu awak Yahudi ngon Nasrani dan keu awak kah jinoe, kheun Allah. In takfuru bima wasaitum bih, jika kamu ingkar dengan barang yang telah diwasiatkan akan kamu dengannya barang, fa innallaha ma fis samawati wa ma fil ard. Maka bahsungguh Allah barang dalam tujoh lapéh langèt dan barang dalam tujoh lapéh bumoe. Meuseu han tataat lagèe geupeugah lé Allah, ka, ka tapeumeunan-meunan laju, ka. Peurumoh teumeunan-meunan laju, ka. Ya, tataleuek han, tawoe pih han, aneuk teupih meunan laju, ka. Ya, nyan ka keu Allah hana geupeureulèe geutanyoe, keupeue geutanyoe teuma. Mandum-mandum milék Allah. Ya, khalqan wa milkan. Nisbah makhluk, nisbah milék, wa abidan, dan nisbah hamba. Fala yadurruhu kufrukum, maka tidak mudarat akannya Allah oleh kekafiran kamu. Han jeuet keu mudarat lé Allah. Ata kafé deungon hana patéh peue nyang geupeugah. Hana mudarat geuh pih, ka? Adak sidroe geuh pih jeuet lé Allah. Tanyoe hase, ka? Nah, meunan. Wa kana Allahu ghaniyan, dan adalah Allah itu bersifat kaya. An khalqihi, daripada makhluknya, wa ibadatihim, dan daripada ibadatnya, hamidan, lagi terpuji. Allah hana geupeureulèe, nyang neupeugah, ka? Ibadat geutanyoe hana geupeureulèe, ka? Peue nakheun, geutanyoe pih hana peureulèe. Miseue hana lé geutanyoe, ka? Ya, bah. Meusidroe hana lé. Hana keukurangan cit Allah, ka? Ya, hana taibadat, ka? Ya, bèk tajak peugöt jih enteuk, ka? Nyoe hana kujak-jak meuseujid bah meunan. Ngak soh rumoh Allah, ka? Ya, ka soh, ka keusoh keudeh pun salah that teuma, ka? Nah, nyang tajak nyoe, keumeukeusut nyoe keudroe ateueh. Ya, meunan, ka? Lagèe geutanyoe pre keurija bak ureueng nyang hana keubutuhan sapeue ureueng nyan, ka? Ya, nyan geupeugöt saboh perusahaan keu geutanyoe, kon keudroe geuh. Kareuna geutanyoe hana meupat keurija, geupeugöt saboh perusahaan ngon na teukeurija. Mubeungèh teuh meutapré teuh, nyoe han kujak bak meunan keudeh, ngat bèk na soe keurija. Han tajak geutôb laju geuh nyan. Hana that geupeureulee nyan, ka. Ha, teuma na ureueng meunan na jih nyoe, ka. Ya, bah. Lagèe jameun uroe jih kon jameun that, lé lôn beuet nisam. Na ureueng meukat, asai takarat geudhôt laju, ka. Ya, na ureueng meukat, ureueng kaya meukat. Han tajak teungku neuboh kupi saboh. Hana geupeureumeun nyan teungoh na buet droe. Takheun sigoe teuk. Neuboh kupi saboh. Meunyoe meukarat-karat neujak bak keudè laén ju. Teungoh na buet, ka? Ya, meunan ju kheun, ka? Nyan bah. Trok aneuk miet bloe kueh. Aneuk miet kula, ka? Ha, nèk neubi kueh, ha, bak peurumoh geuh, 20 krèk. Pun neumè rumoh kula geuh mè lé ibu. Nyoe kon kueh untuk mè-mè rumoh kula geuh. Nyoe kueh untuk ureueng jieb ie. Ka jipeugah bak mak geuh kueh, mak geuh ureueng bunoe PKK. Ya. Ka geukheun jih nyang leukeun ka lheueh geuh kan. Singoh pih geuh nyan beungèh geuh. Singoh ka rôh tajak lom, ilôn keunong-keunong sigoe, ilôn na keunong sigoe. Bah keu, ku meunyoe karat-karat neujak keudè laén ju, deungon abu aku. Gini ka beungèh kan. Lhèe uroe lôn gisa lom kan. Nyan hana beungèh, hana meutingat lé keu geuduek uroe nyoe. Ilôn peue lôn meukat teungku. Sayang lôn keu ureueng hana pat jieb ie. Na keudè laén peue keudè. Meutaduek beu teuh, utoe hana meu'oh. Tapi nyoe memang nyoe lagèe gobnyan peugah, kan? Nyang keujeuet tanyoe hana tagak peureumeun tanyoe nyan. Oh, miseue hana lé ureueng jieb ie geutôb laju. Ya, sabab gobnyan kon na geupeureulee that nyan, kan? Geupeureulee geutanyoe sagai. Ha, meunan jih. Jadi na ureueng meunan sidroe-droe, kan? Ha, meunan jih, kan? Ha. Jadi, meunyoe taingkar, Allah hana geupeureulée keupada geutanyoe. Mahmudan makna hamidan, mahmudan yang dipujikan. Fi sun'ihi bihim, pada perbuatannya Allah dengan mereka itu. Meuseu tanyoe han cocok ngon pikeran geutanyoe, ka? Nya, beungéh deungon Allah. Allah na ureuëng pujoe laén, ka? Nya, geupujoe lé malaikat. Nya, meunan. Wallahu ma fis samawati wa ma fil ard. Dan meureumpok Allah barang lam siluweue langét dan barang lam siluweue bumoe. Karrarahu ta'kidan, geuulang-ulang akannya ayat bunoe ka padum goe ka, "Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard," geuulang-ulang ya Allah akannya ta'kidan untuk peukuat. Nya, ngat kuat, ngat ingat, ya ka. Nya, lagée geutanyoe jép ié bak keudè gob, tigob ié ka. Nya, neucok kueh-kueh hai. Ka lheueh teucok, keu lé lom, neucok kueh-kueh hai. Keupeue geuulang-ulang, ka? Nya, ngat beurani teuh, ka? Nya, ma han tajeuet sang-sang lé tacok sikrek kaseb, tapi kon geuyue cok lé lom, ka? Nya, li takriril mujibi taqwa, karena geuulang-ulang mewajibkan takwa. Wa kafa billahi wakila, dan meumada dengan Allah teumpat seurah diri. Nya, asai ka yakin keupada Allah, nyan hana peue yo teupeu laén, ka? Nya, yakin teuh tauhid keupada Allah, dak meudikeue rimueng nyang paleng juah jeuet tajak. Rimueng yo geutanyoe, ka? Nya. Kan ka lheueh na keujadian lom jih watée Abu Nawas geutiek lam keurengkeng rimueng lé raja, ka? Kana salah. Nya. Cok geutiek lam keurengkeng rimueng. Óh trok keunan peue geupeugét lé Abu Nawas? Geuduek aju geukéh-kéh boh rimueng. Ithon keudroe rimueng. Ya, kan, kan. Ithon keunan. Ka lhée uroe lhée malam, di gobnyan han deuk rimueng pih han deuk, kan. Nya. Óh watée na masalah, nyang geuyue eu teuh Abu Nawas, tika eu Abu Nawas mantong udeb. Dan geura na jih ka seuleusai masalah. Ya eu teuh, watée ya eu peue geujaweueb, droeneuh geuyue teubiet lé raja kheun. Oh, hanjeuet ilong, sabab ilong na buet keu nyoe, kukéh-kéh boh rimueng kheun. Ya peugah kheun meunan bak raja kan. Meunyoe na ureuëng gantoe jeuet geupeugah. Teuma soe gantoe ka teugantoe ikah. Hai geupeugah beulông gantoe cit. Ngon beukajak taju. Oh ban itamong jih keudeh Abu Nawas jiwiet ju lé rimueng, kan? Nya, pakon jiwiet? Karena jih tukang ba fitnah. Kan? Pakon di Abu Nawas bunoe hai wiet? Abu Nawas ureuëng keuramat, kan? Nya, ureuëng keuramat geuh nyan ureuëng malém, aneuëk hakim, kan? Aneuëk ureuëng malém. Man keupeue geupeugét droe geuh meunan, kan? Kareuna gobnyan ayah geuh kadi, meulingai ayah, meusti gobnyan gantoe kadi. Geupeuseudée-seudée droe geuh ngon bak iboh, kan? Nya, geupeubanga-bangai droe geuh, peugah peue nyang galak droe geuh. Nya, hana geutem duek keu hakim. Nya, meunan geupeugét droe geuh. Tapi ureuëng malém nyan, kan? Nya, meunan. Syahidan. Nya, lagi Allah yang menjadi saksi. Bi anna ma fihima lahu, dengan bahwa barang pada keduanya, dalam keduanya langét ngon bumoe baginya Allah. Meuseu takheun tanyoe kon, kan? Kon nyan, nyan kon ata Allah nyan. Droe keudroe ka jeuet keu saksi mantong di Allah, kan? Hana patéh bék keudeh. Nya, meunan kan? Geutanyoe bari carông teuh, kan? Carông tapeugét rumoh keudroe teuh cukup lagak. Ipeugah teuh igob. Nyan hana mungken gobnyan peugét nyan, pane mungken kok lagak rumoh. Hai patéh ka keuhana jih, kan? Geutanyoe droe keudroe deungon tateupeue droe tapeugét, kan? Peue jih patéh teuma. In yasya yuzhibukum ya ayuhan nas. Jika geukheundak, geupeuhilang ya Allah akan kamu, wahai manusia. Wa ya'ti bi akharina, dan geudatang ya Allah dengan kelompok yang lain, artinya badalakum akan gantian kamu. Meunyoe geuneuk kheundak meunan, geupeuhabéh mandum, kan? Nyang geupeuhabéh teuh, nyang geupeulahé teuh, keulompok laén. Nyang ureuëng sabe na, kan? Nyang kalon na yue ureuëng Banda Aceh, kan? Dumna jai maté watée tsunami. Nyang tapike tanyoe kan jeuet nyoe kujak Banda Aceh hana lé ureuëng tacok tanoh mupeue ranté sapo, pat tacok, kan? Meutabloe hana pat. Nyang keujeuet hana yue jih makhluk Allah. Nyang geupeugadôh geutanyoe geujok keulompok laén. Wa kana Allahu ala dzalika qadir, dan adalah Allah tu demikian itu yang kuasa, sanggup nyan, kan? Ya, man kana yuridu bi amalihi sawabad dunya fa indallahi sawabud dunya wal akhirah. Barang siapa yang ada mengkehendaki dengan amalnya pahala dunia, maka di sisi Allah itu pahala dunia dan akhirat, ya, liman aradahu, bagi orang-orang yang mengkehendaki akannya. Miseue tanyoe bak Allah. Taibadat peureulée pahala dunia. Ta pahala dunia, ya. Ibadat beuteuga tapeuleumah. Ya, ngat iboh jakeuet-jakeuet geutanyoe na. Ya, bak. Nyan geupeugah lé Allah trok heuet geutanyoe geupeugah. Karena pakon? Bak Allah na pahala dunia, na pahala akhirat. Ho nyang tujuan teuh geubi lé Allah. Ya, meunan peue heuet teuh, ya. Nyoe kuyak beuet beugöt malem, ya. Ya, beugöt malem kuyak beuet. Tu kupeudong pesantren di nyoe bri keu lôn leumo Isa malem, ya. Nyan heuet geutanyoe geupeutrok lé Allah bila sunggoh-sunggoh teuh. Tapi uroe akhirat hana. Ya, ka tamita donya ka hana uroe akhirat. Ya, meunan. Teuma ureueng pujoe aju-aju geutanyoe. Papa nyang na ureueng geutanyoe ipeugah sabe, tanyoe paleng malem, tanyoe paleng mulia, tanyoe paleng carông ka. Tapi rahasia Allah hana teupeue tanyoe ka. Ya, ka hana lé hak akhirat. La inda ghairihi, tidak pahala nyan di sisi lainnya Allah. Nyang kon palaén, ya. Kon palaén, dia hana peue tapeuleumah-peuleumah palaén. Nyang bi nyan kon ureueng laén. Falam yatlub ihdahumal akhassa, maka jangan kamu tuntut salah satu keduanya yang lebih kurang. Bék tamita pahala donya bak ureueng laén, pahala akhirat bak ureueng laén. Ya, maka, wa hala tatlubul a'la bi ikhlasihi lahu. Kenapa tidak kamu tuntut akan yang tinggi dengan ikhlasnya baginya? Pakon han bak Allah mantong, kan? Bak ureueng nyang paleng manyang. Talakée pahala donya dan pahala akhirat. Ya, meunan, haitsu kana matlubuhu la yujad illa indahu. Sekira-kira ada tempat tuntutnya, tidak diperdapatkan kecuali di sisinya. Nyang neupeugah, nyang hinan, nyang teumpat lakée, kon palaén, ya. Wa kana Allahu sami'an basira, dan adalah Allah itu yang mendengar lagi melihat. Geudeungoe dan geukalon, ka? Watée tameudoa, ka? Geutanyoe óh watée tameudoa treb geuteurimong kon ka susah teuh, ka? Tapi óh geupeugah lam kitab-kitab tasawuf kon meunan, ka? Nyang sidroe ureuëng geumeudoa-meudoa na, geuteurimong hana. Geumeulakée bak Allah, "Ya Allah, pakon hana teurimong doa lôn? Ka hék kumeulakée." Ya, teungoh geulumpoe teuk, seakan-akan geukheun lé Allah. "Kon han kuteurimong doa kah," kheun. "Galak kuneudeungoe su kah," kheun. Ya, kan? Jadi, meunyoe ka geubi, hana lé tameulakée. Hana geubi tameulakée sabe, Allah galak geudeungoe, kan? Galak geudeungoe su geutanyoe. Ya, geutanyoe peukhém na manyak, kan? Iji ka hék ikhém ka meukhak-khak, kan? Jadi, nyoe hana peue-peue takhém, galak tadeungoe su jih khém, ya. Ha, kadang-kadang ka iklik pih galak teuh, kan? Ka iklik na manyak. Ha, tapi beuiem galak tadeungoe, kan? Peue geupeuklik na manyak i teungku nyan, kan? Jadi nyoe kon galak tadeungoe jih klik, kan? Ya, nyang meunan jih óh watée hana geubi lé Allah peue nyang talakée, nyan tanda galak geudeungoe su teuh, kan? Meunyoe han mé geudeungoe, peue talakée geujok laju. Hai ka deungoe nyang maka jak uroe keudeh. Ya, lagée ureuëng meulakée. Lagée ureuëng meulakée meunan kheun jak lampôh gob, "Teungku, neubi bareuteuk lagée tagun, kapot jih nan." Kapot jih bukon. Ya, bah. Tapi meunyoe ureuëng galak tadeungoe su, kan? Ya, bah, hana bibi ilée, ya, kan? Ya, ban trok ureuëng meulakée soe, kan? Ureuëng inong nyang galak geutanyoe. Kon nyan lé tapeugah, "Teungku, neubi bareuteuk dua boh." Man keupeue keu bareuteuk? Hana lakoe keu tukang bloe. Tanyoe nyang peureulée peugah haba ngon jih na. Pakon treb that takheun galak teuh keu jih na. Ya, tapi ureuëng nyang hamé taeu kapot ju keudeh, gadôh ka ju keudeh, ya. Kapot ka peugah ju, ya. Ya, meunan jih nyang keuneuk peugah, bék putôh asa, ya. Bék putôh asa meulakée bak Allah, ya. Keunan ceurita ngon sidroe aneuk miet, kan. Sidroe aneuk miet di Arab cukôp bingkeng, kan. Iji watée woe rumoh, hana masak bu, sipak kanot bu, kan. Ikeutuk adé, imacam ipeulaku. Tapi di ayah jih han bosan-bosan geumeulakée, kan. "Ya Allah, neubi beugét akhlak aneuk lôn." Tapi hana geupoh-poh, kan. Hana geupoh-poh. Ya, ma, adik. 20 thon ka hana peurubahan. Jadi bak 20 thon meulinggai teuh nyan, uroe meulinggai nyan, jikalon teuh ureuëng kunjong jeunazah ayah jih cukôp ramé. Ya, karena ayah jih ureuëng teuhoreumat, kan. Nyan bak jidong nyan jiwa tameh, jieu yah ka meuninggai, jikalon ureuëng cukôp ramé, meusadar itu. Rupanya ayah lôn ureuëng teuhoreumat, cukôp ramé ureuëng kunjông. Pakon cit lôn ureuëng paleng batat, nyang ka sadar. Meunyoe meunan uroe nyoe kuubah, kuubah prinsip lôn. Nyoe ayah ku hana lé, bah kuhiro adék ku ilôn. Jadi nyan keuh uroe nyan geujok lé Allah permintaan geuh nyan. Permintaan geuh nyan nyang ka 20 thon, nyan uroe nyan geujok. Nyan, teuma soe gét geujok barokon ngon uroe nyan. Kon gét that uroe nyan. Meunyoe geubi barokon, cuma seukeudar ubah akai sagai. Meunan meulinggai ayah jih hana peurumeuen lé keu adék. Tapi hana geujok barokon, geujok uroe nyan. Ka ipimpin adék lagée gobnyan pimpin. Ya, meunan kan? Maka jih bék brok prasangka keupada Allah. Nyang kon ban hana geubi, nyang kon beungéh geuh kan? Galak geuh, hana geubi lé cit. Ya, meunan kan? Tapi hai, Abi. Hai, tinggai ingat, di sabab hana trok maksud. Watée tameulakée. Nyan keuh hak keuh geuteupeue itu di ulama-ulama hak, maka geukarang kitab macam-macam tu, kan? Ha, geukarang macam-macam tu kitab. Ha, bah, ji geupeugah meunoe, geupeugah meudeh ngon ék tu, kan? Ngon ék. Memang hak ék. Ha, meunyoe ék hana payah geupeugah lé, ha? Ya, bah, jih kan maséng-maséng ureuëng pakon geutanyoe karena geutanyoe peue nakheun mantong leumoh daya seumiké, ya. Nyoe ureuëng luwah daya seumiké galak keu meunan, ya. Ya, lagée ureuëng jak bak pajoh beulukan, ya. Pajoh khauri beulukan, beulukan boh drien. Hana geupajoh-pajoh gobnyan ilée, geuduek keudroe, geudiam laén kon meutugom-tugom, ya. Geuduek gobnyan ureuëng nyan. Takon meunan gobnyan. Nyang tinggai keuneuk pajoh gobnyan mandum. Ya. Jih nyang le kon nyang tinggai, kan? Nyang tinggai sabab geutanyoe han teujeuet cok le, mantong ureuëng ipak. Ya. Takot-takot bacut. Kai teungku pulom, kon pajoh jiroe ilée. Ya. Ka abéh ureuëng pajoh mandum, geucok kuah-kuah ureuëng nyan geuruwah lé ayam. Nyoe dan pajoh nyan gobnyan. Oh, rupanya nyan ban gobnyan. Bit keu hana geujak-jak ilée kan. Nyan meunan jih kan. Jadi meunyoe geutanyoe na saba, raseuki rayeuk untuk ukeue kan. Nyan meunan kan. Ka. Tafsiran. Oke lah. Ya ayyuhalladzina amanu kunu qawwamina bil qisti. Hai mereka-mereka yang telah beriman kamu, naklah kamu itu yang mendirikan, artinya qaimina bil qisti, yang mendirikan dengan keadilan, artinya bil adli, dengan adil. Syuhada'a bil haqqi lillah, hal keadaan menjadi saksi dengan kebenaran bagi Allah. Tapeubuet keuadilan, tapeusaksi bak Allah kareuna Allah, bék kareuna manusia, kan? Ha, bék teuk hana meu'oh, kan? Nyoe bah kudong saksi keudeh ngat geukheun lôn ureuëng beutôi that. Kon meunan. Geukheun keuadilan deungon keubeunaran peusaksi bak Allah, geuteupeue lé Allah mantong ka jeuet. Ha, bék sipue tapeubuet keubaikan, beupayah peuék keudeh bak jih keudeh kan? Peue kheun keudeh. Bék paseubok. Ngat iteupeue kan? Ngat iteupeue tanyoe jih kan? Ya, bak paseubok. Ya, kan? Jih hana payah peugah hari nyan. Nyoe tanyoe peutah phala kan? Ya, nyoe hana empat peugah pih kan? Ya, na sigoe tapeutunyok ureuëng buta bék rhot lamon, pat taduek peugah. Bunoe na ureuëng buta jih, seugera kon na lôn ka rhot lamon. Tông na lôn bunoe. Han sép sipat tapeugah. Ya, tapi meunyoe ureuëng nyang mita phala hana geujak peugah nyan, ya, ka lheueh geubantu ka lheueh keudeh, ya. Ya, alhamdulillah. Walau kana syuhada'u ala anfusikum. Sekalipun adalah syahadah itu di ateueh diri kamu, fasyhadu 'alaiha, maka peudong saksi olehmu atasnya, bi an taqirru bil haqqi wa la taktumuhu, dengan bahwa kamu mengaku dengan kebenaran dan jangan kamu sembunyi akannya kebenaran. Walaupun saksi ateueh droe keudroe ateueh, nyan, saksi nyang beutôi cit, ya. Kiban saksi nyang beutôi. Meuseu geutanyoe salah, meungaku salah laju. Nyang geukheun saksi droe keudroe teuh bék tasom, ya. Ya, kareuna kadang-kadang teuh, bak tajak, siap mupok honda geutanyoe ngon honda gob, kan. Geutanyoe bék peubeutôi droe, gob bék beutôi droe, peugah lagée buet laju. Peugah laju, memang salah lôn, salah lôn. Ya, nyang meunan baru kheun, kan. Tapi han tatem, ya. Ijih jeureugam bosoh, nyan bah. Bukan neueu cit. Nyoe tikongan, keupeue neuplueng tajam that?" Nyan bah. "Hai kah pih kupeukakoh igoe lôn." Nyan bah. "Pakon han tajak aju bak polisi tapeugah, i kamoe dua lagée nyoe, lagée nyoe keujadian, soe salah?" Nyan kan. Awaknyan nyang ahli bagian lalu lintas. Nyan, tanyong bak awaknyan. Eunteuk watée ka ipeugah eunteuk, "Oh, salah droeneuh, nyoe meunan salah lôn," kheun, "pakriban cara teuma." Nyan barô tapeugah tapeurdamaian kan. Nyan geukheun dong saksi teuh keudroe teuh. Tapi na ureuëng meunan jareueng kan. Na, na, tapi jareueng that kan. Nyan. Oh, jadi ya ka na sidroe lagée nyoe. Ka na sidroe, ya. Ya, tapi biasa ureuëng meunyoe na han geupeugah. Ya, ya, kan. Na kejadian macam umat trek beutôi na ngon hakim dah. Ka beutôi. Hai. Nyan meunoe hana rugoe. Lagée lôn luwa trek moto beukah meunjeng, kan. Jadi tanyong pakon beukah nungku nyan, pane bak luwa trek moto, pakon tapeugah, kana hana payah bayeue. Tapi meunyoe meunjeng gob beukah, mungken lôn tée tapeugah, kan. Nyang pakon beukah meunjeng hom, meukon kon bak luwa trek moto, hana roh lôn. Tapi kana meunjeng droe hana payah bayeue, ka tapeugah juga, pakon beukah meunjeng, pane bak lalée-lalée trek nyan. Keunong meunjeng, keu beukah, kan? Ya, nyan na ilôn pih na lagée droe nyan, kan? Dalam satu droe-droe, kan? Ha, jak peugah beumoto gob, kan? Ya, bang deh kan dia tapeugah lagée baroesa, kan? Kita mong Pak Anwar peugah, "Ka beukah meunjeng lôn buet droe, tapi han bayeue meunjeng ilée." Tapi hana, kan? Peugah ibu buet droe, kan? Ya, meunan jih. Syuhada, ada. Wala taktumuha. Ha. Wa 'alal walidaini wal aqrabina, atau di ateueh dua ibu bapak dan di ateueh kerabat, ataupun tadong saksi lagée keubeunaran di ateueh mak ngon yah teuh. Salah mak, salah yah, peugah salah laju, kan? Nyang bék tapeugah salah gob. Mak geutanyoe ka geupake ngon mak gob. Ayah geutanyoe geupake ngon ayah gob, taeu tanyoe soe salah. Dong saksi ju. Salah ayah lôn keuh. Ya, meunan. Tajeuet keu meunan. Wal aqrabin, meunan cit ngon karabat teuh, abang teuh. Ka salah abang geutanyoe. Dong saksi salah ju. Nyang han jeuet geuteurimong saksi lé hakim, tanyoe dong saksi peubeutôi yah, peubeutôi mak, tanyoe han jeuet. Peubeutôi syedara teuh, tapi meunyoe peusalah jeuet. Ya, meunan. Karena han mungken sidroe-droe ureuëng jak peusalah mak meunyoe kon salah. Ya, meunan kan. In yakun masyhudu alaihi. Jika nalah kamu itu yang menjadi saksi atasnya. Tapi meunyoe na takalon, kan? Meunyoe hana takalon, bék cit. Ya, meunan kan. Ghaniyan au faqiran. Kaya atau fakir, nyan boh untuk peubeutôi, untuk peusalah. Tapi meunyoe untuk peubeutôi nyoe han geuteurimong, kan? Peubeutôi ureuëng chik teuh. Walaupun nyoe, ya, ghaniyan au faqiran. Fallahu aula bihima, maka bermula Allah itu lebih aula dengan keduanya, minkum, daripada kamu. Wa a'lamu bimasalihihima, dan lebih geuteupeue ya Allah dengan kemuslihat kedua, yang muslihat keduanya. Fala tattabi'ul hawa, maka jangan kamu ikut akan hawa nafsu, fi syahadatikum, pada saksi kamu, bi an tahabbul ghina li ridahu, dengan bahwa kamu cintai akan orang kaya karena ridhanya, au fakiri rahmatan lahu, atau fakir rahmat baginya. Jadi, 'oh tadong saksi, kadang na masalah ureuëng gasien ngon ureuëng kaya. Bék tadong saksi tapeubeutôi ureuëng kaya karena tamita keuridaan ureuëng kaya, padahai salah-salah ureuëng kaya. Tapi ka tadong saksi droe gobnyan, ya, ngat tamita rida gobnyan ngat geubi syafaat nyang bacut, kan? Atau tadong saksi keu ureuëng fakir karena tamita gaséh ureuëng fakir. Ijih ibi péng hana péng, tapi nyang ban tadong saksi rot jih igaséh keu geutanyoe. Nyang meunan bék neupeugah. Boh ureuëng nyan gasien ngon kaya, dong saksi lagée keubeunaran. Ya, alla ta'dilu an tamilu anil haqqi, bahwa jangan kamu junjrong, artinya jangan kamu junjrong daripada kebenaran. Bék junjrong kepada kebenaran sihoho, kebenaran ureuëng nyan. Wa in talu, ay taharrafu syuhada'a, dan jika kamu berpaling, artinya kamu menggeserkan akan saksi pada saboh qiraah dengan geuboh waw, ya, in talu. Ya, ba. Waw pertama takhfifan. Au tu'ridu an adaiha, atau kamu menentang daripada menunainya saksi. Tapeugah kon lagée buet, ya. Nyang salah tapeubeutôi, nyang beutôi tapeusalah. Atawa han tatem, kan? Hai droen kon teupeue masalah lôn uroe nyan. Kon teupeue droen neudong saksi siat. Hana kuteupeue lôn, hana kuteupeue. Nanti tiep peugah teuh bak gob. Lôn kuteupeue, kuteupeue, tapi hai kuat dong saksi. Ha, tiep reugam bulu picah, nyan, kan? Nyan geukheun meunolak saksi, kan? "Fa innallaha kana bima ta'maluna khabira." Maka bahwa sungguh Allah ada dengan barang yang kamu kerja itu bijaksana. Nyan geuseksa lé Allah singoh, ureuëng tulak saksi, kan? "Wala taktumu syahadata." Ya, jangan kamu sembunyikan akan saksi. "Wa may yaktumha fahuwa asimun qulub." Soe nyang han tem dong saksi, singoh dosa até, ya, até geutot singoh. Ya, bék tapike hana kuat pike urusan gob, lôn han jeuet. Ya, nyan hak geutanyoe kan, bantu-membantu jih. Beutôi meunoe, Abi. Nyan saksi lumrah teujadi. Watée takalon ureuëng nyan ka geubuet, tanyoe taiem droe, hana taikot nimbrong dan kana bermasalah lagée meunoe, hai, daya jih nyan. Apa paki? Nyan keuh nyan nyang geupeugah han jeuet, ya. Nyan nyang geupeugah han jeuet. Nah, bah. Jadi, payah peugah lagée seubeunarnya jih, kan. Nah, bah. Saban teuk kiban geupeugah. Singoh na ureuëng geupoh lam kubu lé malaikat. Ikheun lé ureuëng maté nyan, "Keupeue neupoh lôn? Ilôn kuseumayang béreh, kupuasa béreh, haji na kukeureuja, jakeuet beutôi kuboh, peue salah lôn?" "Hana salah memang kah, dumpeue béreh. Taseumayang béreh, dumpeue béreh. Tapi nyang na masalah bacut, keu na bak siuroe kah, kajak meurumpok ureuëng teraniaya, ilakée bantu bak kah. Han katem bantu, sangkai kah sanggob ka bantu. Nyan keuh sabab kupoh kah." Ya. Nyan. Nyan maksud lôn hana lakée bantu, Abi. Cuman tanyoe tateupeue. Nyan kana hadis cit, sigét-gét saksi hana jiteupeue geutanyoe jeuet keu saksi. Tadong saksi gohlom ilakée. Kan? Tanyoe hana jiteupeue jeuet keu saksi jih. Jadi ka susah, pat na saksi lé nyang teupeue masalah lôn. Trok bak punyueng geutanyoe tabeudôh tiep dong saksi, lôn kuteupeue masalah kah. Nyan saksi paleng gét peugah. Kan? Sibrok-brok saksi, jiteupeue tanyoe saksi jih. Tajak dong saksi yoh gohlom ilakée, nyan brok, kan? Jiteupeue tanyoe jeuet keu saksi jih. Tapi tanyoe hana ihôi. Berarti hana ihôi, hana peureulée geutanyoe. Ka tajak yoh keunan. Hai lôn kuteupeue masalah kah. Nyan paleng brok, kan? Nyan, bah. Lagée tanyoe jaweueb huköm, tanyong lé gob, nah. Geutanyoe huköm tu bak soe, kan? Bak Abu Pia Pasi. Na tanyoe hinan tajaweueb jih tanyoe kan. Nyan paleng brok ureuëng nyan kan. Jadi hana peureulée tanyong bak tanyoe pun tajaweueb tanyoe kan. Ya, bah. Nah. Ya, bah. Jadi, jeuet keusimpulan, han jeuet som jih kan. Saksi han jeuet han tatem. Payah tem jih kan. Ya, nah. Wallahu a'lam bishawab. Jadi, teuingat lôn bunoe tu, meunyoe ayat geuulang-ulang nyan tujuan jih? Untuk peukuat. Ulang peugah tasot. Peugah dia ngeri, nah. Cuma? Ha, jadi, jamaah pengajian geulakée lé Pak Anwar khauri bak keudè gobnyan. Ha, bandum, kan? Bandum. Teumasok Teungku Hanan. Ha, ha. Pagi, pagi jak lé.